Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Lero ndi pa 9 Shabani. 9 Shabani mukhale pomwepo pamene ndikukupasirani ripoti la ku LCD. Ndipo ana mulungu nonse amene mumachita chidwi kufuna kumvera nawo izi, musendere pompo mumvere nawo ripoti ili lochititsa chidwi lochokera ku LCD. Koma mwina kuyamba kwanga ndayamba nkukubalalitsani anzanga achikhirisitu amene amvako ndasilamu. Chifukwa mukati 8 Shabani ndiye kuti Shabani ndi mwezi umene umapezeka pakalendala ya chisilamu, Islamic calendar, ndipo ndi mwezi wa nambala 8. Koma lero ndi pa 9 Shabani. Zochitika za ku LCD zimene zikuchitika lero zasonkhanitsa magulu okwana 41 ama department osiyanasiyana ama mafia. Zasonkhanitsa magulu mmakampani ndi achaini ake amene ndi mamafianso amene ali ndi makampani ajuga a gambling ku dziko lonse lapansi. Asonkhana pamenepa matrilioneya akuonekera mu LCD imene a gambling. Pali chifukwa chimene atengera abeti a gambling kubwera kudzakhala nawo pamenepa. LCD ya lero yapa 9 Shabani yasonkhanitsa magulu amasasineta, akaswiri amene amadziwa kupha anthu, akaswiri amene amadziwa kuchotsa miyoyo ya anthu mwachinsinsi m'mayiko. Asonkhanitsa ali pamenepa amene amatha kutumizidwa m'mayiko, potumidwa ndi andale, potumidwa ndi ena anthu olemera amene akonza kuti munthu wina wake amuphe, amachitidwa hayala. Musayiwale kuti mamafiawa ali pamene papawa amatchedwa kuti organized crime, amene amapanga milandu yochita kukonza imfa pa anzawo, zochita kuwakonzera ziwembu, zochita kukonza kuti munthu wina wake aphedwe. Ndiye LCD ya lero amapereka maawadi komanso amapereka malipoti magulu ama Sicilian mafia mophatikiza ndi ma assassinator paokha amapereka malipoti yawo. Ndi LCD imene yakhala ilipo kwa zaka zambiri, imachitika pa 9 Shabani. 9 Shabani musanafike tsiku la nambala 10 mwezi utaoneka, amayitchanso the Shabanese -1. Nkhani ndiyo sausa kwambiri. Musayiwale kunena kuti nambala ya chiweruzo ndi nambala ya 9, simafika 10. Paliponse pamene mukupeza 9 ndi nambala ya chiweruzo. Izi zili mu ndondomeko ya madeti amene opembeza Satana ndi magulu awo akudziko lapansi anayikonza kuti idzichitika lerolo pa 9 Shabani, kapena kuti Shabani -1. Nkhani ya -1 ndiyovuta kwambiri kuifotokozera kwake, koma pamene pali na -1 pamayenera kukhala imfa kapena kuphedwa kapena kupha, ndi amati -1. Imakhala nkhani yapadera dera kuti mufotokozere ma -1.
zimakhala kuti ngati gululo mdzikolo muli magulu auchifwamba amene amapha anthu, kuyambisa zipolowe, kuyambisa mademo, gulu limene lolo limakhala kuti already latenga title ya -1. Nkhani yovuta kwambiri, ndipo vutanso dziko limene latenga symbol, chipani chimene chatenga logo, chikhala ndi zizindikiro za -1. Ndipo vuta chipanicho, ndipo vuta gululo kuchita mokhulupirika, kuthawa kupha anthu kapena kuazemba, kukhetsa magazi. Mpata umakhala waukulu kwambiri okhetsa magazi kumaloko, kusowesa human bodies. Anthu amavutika, amayenda mu kampeni kachisauso chake bisibisi, koma chomasowa umboni ngati mukugwiritsa ntchito -1. Tsono magulu okwana 42 amene amachokera ku secret societies. Tikati secret society tikunena magulu achinsinsi, makalabu achinsinsi, magulupu achinsinsi amene amasogoza Satana, malamulo awo nga Satana, ndondomeko zawo ndi za Satana. Akamalingalira zinthu amalingalira kufuna kulemekeza ndi kukweza ufumu wa Satana, koma amakumana mwachinsinsi ndi amatchedwa secret societies. Ndipo alipo ku dziko lapansi lino, koma okhwima odziwika bwino amene maboma onse a dziko lapansi amaopa, kuphatikizapo Russia, kuphatikizapo America, komanso Israel, amaopa secret societies. Amenewa ndakaswiri kuchita ndi chilichonse chimene chimayendesa dziko lapansi, kuchibudula kapena kuchipanga kuti chikhalepo. Secret societies ndi amene amagwirizira mphamvu za ndalama mdziko kugwetsa kapena kutsitsa. Secret societies, buku la chivumbuluso amanena kuti ali ndi mphamvu koma zotsitsa moto. Ulamuliro wa chirombo wa chipembedzo cha dziko lapansi umene uli muulosi sungagwire ntchito yobweretsa zisauso, mavuto kapena mtendere wa fake, artificial freedom, artificial free ku dziko lapansi mopanda kugwiritsa ntchito secret society. Zosatheka. Nkhondo zimene ndi zikuluzikulu zochitika mdziko lapansi sizingayambe mopanda makosana amenewa. Chifukwa chake secret society wangamapanga ndiwo ajaini ake, nthambi zawo ndi magulu ama mafia ku dziko lapansi. Ndiye kulibe dziko limene lili mbungo la United Nation kapena kunja kwa United Nation limene lilibe secret society, limene so lilibe gulu limene tikulitcha kuti la mamafia. Kulibe. Maiko a dziko lapansi amasunga mamafia awo. Mwaumbulimbuli ndingangokupasani kachithunzi pang'ono kolephera kufikira, kukhala ndi kudziwa kwenikweni kapena ukadaulo weniweni, koma kungoyeserera mmene inkalamulira UDF ku dziko lino la Malawi. Kunali Young Democrat. Mukayang'ana mungafanizire pang'ono ngati mamafia azipanizo ankamenya anyamatawo, ankatenga utoto wa yero koma uli muufa paudala, kukuthira mbama chibwano chonse yero. Atachoka amenewo kunabwera anyamata ana adadi.
ululu woopsa kwambiri wa chipani cha DPP unkatuluka kwa ana atati. Atachoka amenewo kunabwera anyamatazi kwanje. Mukayang'ana m'mabwalo a milandu pa zimene zachitika posachedwa pompa, mukaona kuti ndikagulu kena kake kamene kamapanga ma organized crime. Lerolo mmene chipanichi chichalowa cha DPP chomwe chicha, that organized crime alipo. Tapitani pa nsewu lerolo mukapange mademo amenewa akatuluka kamakhala kadera kapaderadera. Ndikungokuyerekezerani kuti mukhale ndi chithunzithunzi cha mamafia amene amatuluka maulamuliro a dziko lapansi. Now magulu awawa ma secret society amene akusonkhana lero pa 9 Shabani -1 Shabani ali ndi ma secret society wa ali ndi magulupu awo amene ndi mamafia. Ndiye magulu amamafia m'mayiko ndiochuluka. Mwachisanzo ngati America ili ndi magulu amamafia, matimu amamafia osatsikira 13 dziko limodzi lokha. Israeli alimo 9 -1 magulu amamafia. Russia alimo 9 magulu amamafia. Komabe m'mayiko ngati omwewo mukapeza kuti dziko lonso palokha limene likulamulira, boma likulamuliralo limakhala ndi kagulu kamamafia. Ndiye magulu amene wa amamafiyamo ndi mmeneno akafuna kupanga ziwembu zimayenera kutuluka kapena kuzichita hand over kuma mafia. Mwachisanzo dzikolo muli chipani cha ndale, ndi chipani cha ndalecho chili ndi amene chikufuna kumupha, chimayenera kuchita konzati mamafia abwere pamalopa kuti akapange nawo pulani yakaphedwe ka munthuyo. Mmene achitire ayenda pa ndege, kodi akamphera pamadzi, akamphera ali mmwamba mu ndege, kodi agwetsa ndege, apanga hijack ndegeyo, kodi muchita bwanji njira yache. Amene amadziwa pulani imeneyo, dongosolo limene likuti chiwembu icho chikhale successfully, amakhala mamafia, ndipo maboma amagwiritsa ntchito mamafia. Ndiye mamafia m'mayikomu ndi okondedwa kwambiri, komanso amakhala pamwamba pa apolisi. Apolisi amakhala pansi. Ndibwererenso ngati chisanzo mmene kunali MCP kamuzu akulamulira organized crime, mamafia amachoka ku MIP. Kulibe wa polisi amene ankati hihi ndi MIP, kulibe mpaka pamene ame ya ku Malawi kuno inaganiza zoti awa ativuta bwanji tachotse. Munaona mmene ankatesa MIP inali nkhondo yapadera. Mmene anapita amenewa kunayamba kubwera zipani zija zimakhala nditi magulu tawo tamamafia, ndi amatenga ma Young Democrat ankatero. Mukaona kuti lero muli ndi anyamatazi kwanje amene mukuatchulaja, mwakhala mukuaona ena umangidwa ena kutani, ndi nthambi za zipani zimene zimalamula mayiko, kukhala ndi kagulu kapaderadera kamene amakatuma akafuna kupanga nako chiwembu. Amaithawa polisi, amaithawa ame, ndi amatenga amene acha, ndi amakhala ngati ma secret societies mdziko. Kotero kuti secret society ya MCP anali anyamatazi kwanje. Ndikubwera pafupi pakuti muthe kumva, chifukwa munaona ambiri anyamata akukwezedwa mbaula, akutsekeredwa kumaula ndi kupasidwa sobero. Ndimati mukhale ndi chithunzi
cha zimene ndikufuna kulankhula lero, kukupasani ngati ripoti la zochitika za lero pa 9 Shabani imene ndi 28 ngati si 27 January pa Gregorian calendar. Chifukwa chani 9 Shabani? Chifukwa chani Shabani? Magulu amene akukumana lero monga mwa ndondomeko imene iwo anayika kuti pazikhala tsiku lalikulu la dziko lonse lapansi lokumbukira ndi kuchita mwambo opereka malipoti mmene anaphera anthu andale a business achuma, koma pogwiritsa ntchito magulu ama secret society komanso ma mafias anagwirizana mwadala kuti mwezi umene adzichita udzikhala mwezi wa pa kalendala ya Chisilamu pa zifukwa zakuti magulu ama mafia kuli gulu limene limatchedwa kuti Islamic mafia. Osayiwala tili ndi Sicilian mafia. Nkhani zimenezo ndi zoopsa kwambiri komanso zozama. Sicilian mafia imachitidwa head ndi fund kuchoka ku Vatican, pamene Islamic mafia imachitidwa fund ndi kutsogoleredwa kuchoka pa Mecca pa center, pamene pali komiti imene imayang'anira chipembedzo cha Chisilamu kuzungulira Kaaba. Now mukangonena kuti Islamic mafia, Sicilian mafia, ndiye kuti mukunena mafia a Chikhristu ndi mafia a Chisilamu. Ndiye kuti zipembezozi zilinso ndi nthambi zakundale, ndiye chifukwa chakuti zinanyamula nawo nthambi za ndale zimayendesa dziko linalonso nkumakhuzidwa nawo kuzochitika za ndale, zikuyenera kukhala ndi mafia awo. Kotero kuti chipembedzo cha Chikhristu mosogozedwa ndi Roman Catholic ku dziko lapansi chili ndi mafia amene amatchedwa kuti Sicilian mafia. Chipembedzo chonse cha Chisilamu nditi zipembedzo tonse timasekti tonse timene tili mchisilamu ali ndi mafia amene amatchedwa kuti Islamic mafia. Amatuma amenewo akafuna kuzimisa masultani anzawo, akafuna kuzimisa wina wake amene akuoneka ngati akuvutavuta, gulu lake limakhala limeneli. Ndi amene amapereka information ya chitetezo kapena chiopsezo musayende kwauza masultani ndi anthu olemera kwambiri a dziko lapansi. Tsono chifukwa chakuti kuli gulu limene lila Islamic mafia, ndi amene anayamba kupanga oyambirira kupanga kagulu kamkumano omapereka malipoti ma Islamic mafia aja. Tsono mukangoti Islamic mafia, ndimafuna ndikupaseni chithunzi chakuti mu Islamic mafia mulinso tima private mafias tambirimbiri timakhala mmene mumu mwayisanzo ku chigawo chonse cha aluya kapena konse kumene kunapita Chisilamu kuli magulu okwana 64 ama mafia pauka amene amachitidwa haya magulu amenewo. Now ndi amene anayamba kumaitana magulu awo pa 8 ndi pa 9 Shabani nkumakumana mmene akupangano bungwe la mafia a dziko lonse lapansi komanso ma secret society a dziko lonse lapansi anakhala ngati akwajoyina magulupu a Chisilamu aja ama mafia aja. Ndiye panapezeka kuti sanakonde kuyika date lina chifukwa awawa nchawo ndi mafoundala a gulu limene likukumana lero ku LCD. Nchifukwa chake anapanga endorsement date ndi mwezi wa pa Islamic calendar kulondola Asilamu. Ndiye nchifukwa chake LCD ya lero mumayenera kuyipanga pa 9 Shabani mwezi wa nambala 8 pa kalendala ya Chisilamu. Menemu ndi mene zilili lero. Lero inu ana Mulungu
mukhale pomwepa kuti timvere nawo ripoti limene ndikufuna kuperekali. Kodi ndikufuna kupereka ripoti ya live ili kuti LCD, sikuti palibe, koma nkhani imene imachitika lero pa 9 Shabani ni nkhani ya chinsinsi, ikhoza kukhuza chitetezo cha dziko, imatha kukhuza zinsinsi zimene sizifunika kuululidwa potsata lamulo, ndipo kuulula chinsinsi ndi kufotokoza zinthu zimene eni yake sanakulole ndi mulandu. Chifukwa chake ine ndikutenga ngati ripoti ndi cholinga choti ndikwanitse kupanga edit zimene ndikufotokozazi. Osayiwala kuti amene ndikupereka ripoti ili ndi Twaibu Ahmadu Hamid Ali, ex satanist. Ndidakhalako ku chipembedzo cha Satana zaka 17, koma ndikuyamika Mulungu wakumwamba kuti ine natuluka ku chipembedzochi mpaka lero ndili ndi moyo chifukwa cha chitetezo cha Mulungu kumwamba kudzera mwa mwana wake amene anamtuma ku dziko lapansi kuti adzakhazikitse bata ndi mtendere, amene mwa ulosi ku buku la Yesaya ananena kuti ndi mikwingwirima yace dziko linachiritsidwa. Kotero kuti ndi mkwingwirima wa iyeyi wakupachikidwa pa mtandayi anathandizira mwa ine kubisala mkwingwirima wake ndi kukhala pa chitetezo chachikulu kwambiri chimene ndili lero. Hallelujah to the Lamb of God. Mpingo wa Mulungu, ine ndipereke ripoti limeneli osati ngati munthu ongowerenga, ongosunga kapena history ayi, koma ndinagwira ndi manja ndipo ndinalowa ndikuona ndi maso pa zaka zokwana pafupi 17 zimene ndi zambiri kwa ine. Kodi kudali ku sukulu, alemekezeke nda Ambuye. Mukhale pamene pamudzimvera. Ndikuthokoza Ambuye kuti anandipasanso nzeru ndi chidziwiso chokwanira, ndi chimene chimandipangitsa kuti ngakhale ndili ndi mwayi waukulu kwambiri odziwa zambiri zimene ndingathe kumangofotokoza chisawawa, koma ndimayenda mkati mwa malire pogwiritsa ntchito chidziwiso chimene Mulungu anandipatsa. Ndikudziwa kuti pali zolinga zakupulumuka, ndikundipasanso mphaso yolalikira uthenga wabwino imene ndiyofunika kwambiri. Ndimayitetezanso ndikamatulusa malipoti aku LCD, ndimateteza mphaso imene Mulungu anandipasa ndi cholinga cha Mulungu kuti ndilalikire uthenga nthawi ndisanamangidwe, nthawi ndikupita kulalikira uthenga wabwino ngati mmene achitira anzanga akuyama. Tsopano akukula koma alalikira uthenga nthawi yayitali. Tiwa Inyirenda tsopano akukula koma alalikira uthenga nthawi yayitali, sakumva munthu. Tili nda profesa amene alalikira uthenga nthawi yayitali koma tsopano akukula, amene amabweresa update ya prophecy. Inu mukudziwa bwino ndi wachikulire. Ndimati Mulungu atandisunga ndikuyenda mapazi anthu amenewa chifukwa amalalikira uthenga wabwino kupitisa ku dziko lapansi ndi kuusamala. Now, zinthu zina zimene ndimazipewa ndikupanga compromise kuti kuphedwa, kuzunzidwa ndizunzike chifukwa cha zinthu za ndalezi, zinthu za dzikozi, m'malo mozunzika chifukwa cha uthenga wabwino. Ndinazisungira kuti ngati ndikumangidwa azandimange chifukwa cha uthenga wabwino, osati kungoulula zinsinsi kapena kungodziwisa anthu nkupeza nazo mavuto. Mundimvetsere ndi chidwi. LCD ya leroyi ina amene ndili ndi mwayi umenewu ndikufotokozereni ngati ripoti kuti ndipange edit zina ndi zina zimene zili minga mu LCD ya leroyi. Ana Mulungu, mmene mukuchitika zinthu lero ndipo twayamba kupereka malipotiwa kanthawi, mudziwe kuti koma LCD wonse amene amakhalapo kuchokera kanthawi kulibe
LCD ya Itali ngati ya lero pa 9 Shabani imayamba pa 9 Shabani imatenga 8 Shabani ndi 9 Shabani ndipo imatha ndi maawala ochuluka amatha kupitirira pa 48 hours imene ikhoza kukupasani pafupi 2 days. Kutereku ineyo ndikukupasirani ripotili ndachita uthawa pa LCD kuti mbwerekaye ndi zimene ndakwanisa kusunga kuti ndipereke ku anthu. Ngati mpata ungapezeke, mabandulo ndi madata nkupezeka, zithunzi nkumabwerabe, ndi kuti ndichita kubwereranso kuti nkamalize nawo mwambo umene ukuchitika lero. Koma inu ana Mulungu tamverani. Mu gawo lachiwiri la kufotokoza kwanga ndimafuna ndikupaseni chithunzi kuti zimene amakambirana lero ndi zina mwa zinsinsi za ziwembu zimene zimachitika m'mayiko, zimene zidachitika m'mayiko, anapanga ndani, anapha ndani, zinayenda bwanji, ndi amanena tsatane mu sistimu zawo, amatulusa makamera au kazitape amene anagwirisa ntchito pa tsiku limenelo. Amatenga zinsinsi zazikulu zazokambirana zimene zinalipo pamene pamachitika zochitikazo. Ndiye kuti ife amene tikuona LCD chinthu chitika chimva timachiona mosiyana ndi mmene anthu mumachimvera. Tsono ndibwere ndi gawo limene lachiwiriri pa ripoti la ku LCD, ndipo ndiyambe nkuti magulu onse amene abwera kuno kudzapereka maripoti ku LCD ya pa 9 Shabani amene ali ndi ntchito yayikulu yoti ayifotokoze ndi gulu la ndale. Gulu la ndale ndi limene lili ndi anthu ambiri oti alifotokoze, chifukwa pa madepartment onsewa amene amakhala ndi chilakolako ludzu lofuna kupha ndi andale, amenenso amakhala ndi makasitomala ambiri woti awaphe ndi andale. Kundale ndi kumene kumachitika ma assassinate ambiri kusiyana ndi bizinesi, kumaufumu ndi zinthu zina za dziko, koma politics ndi imene ili ndi highlight lerolo, ndi amene akufotokoza kwambiri. Inenso ndikutengerani kundaleko kwambiri, ndikukufotokozerani za ndale, even though kuti ripoti la leroli anayamba kufotokoza za oyimba amene anaphedwa kale, koma apo sachedwa pompa anatipasa mayina ngati Tony Pent, Jack Bale, First Domino, Mariam Yangi, Gray Kamberu, kaya kuti Rake Dube, Tupac Shakur, Notorious B.I.G. ndi ena mwa anthu amene ndandanda wawo ndinakanika kuupanga list down. Ndikukupasani chithunzi kuti anaperekanso maripoti anthu amene anaphedwa chifukwa choyimba, anaphedwa ndi oyimba anzawo. Gulu la anthu oonerera linawapha, masapota awo anawapha, mafolowa amapha osamanyadira. Ndili ndi mafolowa ambiri. Mafolowa ndi amodzinso mwa amene amayitanidwa ndi kupangidwa hayala kuti aphe amene akumpanga folo. Munthu umatchuka ndi mafolowa, umaphedwanso ndi mafolowa.
ndi mmene malipoti ake anaonetsera. Ali kumeneku koyimbaku ananena ngakhale oyimba aku Africa amene anafa imfa zazizizi zochita kuphedwa anafotokozera tsatanetsatane. Atamaliza kufotokoza kumeneku anabwera kuzafotokoza anthu a bizinesi amene anaphedwa ndi a bizinesi anzawo. Department imeneyo ya a bizinesi mukhale pamenepa ana mulungu kumvetsera ndi chidwi ndipo tamverani. Mumve chichewa. Atafika pa department ya ophedwa chifukwa cha bizinesi mwazizizi mchipinda chaku LCD munatulukira gulu la ziwanda limene likuchokera ku maenje aja ndidafotokoza okwana 17 ngati si 18 limodzi mwa dzenje limenelo limatchedwa kuti compact pit kapena kuti impact pit kapena kuti CPC pit. Kopakiti pit mumatuluka mtundu wa ziwanda zimene lelolo mumve pokhapa ndi chedwepo zatsika. For your own information, kunja kuno kwatsikano ziwanda kuchokera ku maenje aku Midima zimene zabwera kudzapha wanthu. Zaoneka m'bandakucha wa pa 9 Shaban sakumva munthu. Ziwanda zimenezi zimangobwera kuzapanga represent nazonso nkudzapereka malipoti amene zaphera wanthu, ndipo mpaka napano zili mdziko lapansi lino. Kumalawi kuno zabwera, ku South Africa zabwera, ndipo zikumapha wanthu, zikumakhala chonchi. Munthu akumapezeka mulumu atafa koma popanda kuluu kuti anakhapidwa chikwanje kapena anazimangirira, koma mungolowa mulumumo kaya ndi pa hotela muyang'ana muona kuti alumu isakutsegula kupita mkati mukapeza kuti zinthu zake zonse zimene anamugwiritsa ntchito zili momwemo, ndalama, mafoni, mawaleti, makadi, mapasipoti zili momo. Kulowa kulumu ya bafa mumpeza kuti nzimayi kapena nzibambo wafa. Mufufuze nkhani ndikunenayi ikuchitika. Mubwera mchipinda kaya nkwanu kumalawi kuno mukumangompeza kuti munthu yi pa bedi pa wamwalira. Ziwanda zimenezi zikupha anthu ndi ma silent killer zikuchokera ku compact pit. So pano mukanena kuti compact pit ndiye kuti mukunena kuti maphedwe aulemu, maphedwe aufulu. Iwa amawatcha kuti maphedwe aufulu compact pit. Kuli maenje ku dziko lapansi lino kumene kumatuluka ziwanda zimene zimapha anthu. Inuyo apolisi kukusiyani muli speechless. Kulisiya dziko lili kakasi, likumasiya mudzi uli kakasi, achibala ali kakasi. Ndiye munthuyi wapita kuti chifukwa zikumatanso kumusowesa munthu ali mchipinda. Inuyo kulowa nyumba kupeza kuti ankolo kulibe, dadi kulibe, mama kulibe, anti kulibe, koma it's a breadwinner kwanu. Zikuchita limodzi ndi ziwanda zimenezo. Now anazibweresa ziwanda zimenezi zinaonekera nazonso kuzapereka malipoti amene zawapha, ndi zinali ndi representative wawo amamutcha kuti Daud Asumu. Ndi Asumu anafotokozera mmene kantchito kamene kakaka kuyendera. So tamverani, ziwanda zimenezi kwambiri zikumachita trade ya makobiri. Koma mundimvesese pamene kwambiri anthu amene akumapezeka pa milandu yophedwa chonchi, ma victim amene akuphedwa chonchi, akumakhala kuti anthuwo akupanga business yosintha ndalama za dziko lawo ndi dziko lina kuti akaode katundu, amene m'manja mwawo mumadusa ndalama za mayiko awiri, ndi amene ali ma victim kwambiri pa nkhani imeneyi. Amene mumasintha ndalama
kukaoda katundu ku Dubai, mundimvesere, amene mumasintha ndalama kukaoda katundu ku Zambia, ku Mozambiki, ku South Africa. Gulu limene lidakopa kiti ziwandazi, mapuleya masacrifice amene zimafuna zimachita trade in ndi ndalama zakunja, ma foreign currency. Pamene dziko palokha ngati Malawi lili pa njala yofuna foreign currency, at the same time lili pa chiopsezo kwa kuphedwa kwa chinsinsi kwa anthu amene amapanga businessinso zobweresa foreign currency kapena kufuna currency ya nyuwani. Sakumva munthu. Zikuyang'ana ndi chidwiso ziwanda zimenezi, kuyang'ana amene akuyang'anira boma. Pamene akufuna madola, akufuna mapula, akufuna malandi, akufuna mayusa, ndi nthawi yomweyo imene ziwanda zimenezi zimabwera kumazatenga anthu mwazizizi. Muzimva zikutumphuka zimenezi kuti wa bizinesi anapita kunja wafera komweko, a bizinesi anabwera ku Malawi kuno afera komweko. Inu mwaona a bizinesi angapo ochoka ku Zimbabwe akumveka za ngozi pa nsewu. Mwaona mmene mabasi agwera ochoka ku South Africa chifukwa pali trade imene kufuna ikachitike. Mukufunika mukatenge ndalama za kwanu mukazisinthe ku dziko lina. Ndi ziwanda zimenezi zochokera kukopa kitipiti zimachita kwambiri ndi amenewo. Ndiye zimabwera kudzanena ndi kuyika ndandanda wa amene zagwira ndi mmene zikugwirira ntchito iyi. Malipota ambiri a zinthu ngati zimenezi amapezeka kwambiri m'mayiko amene akuoneka kuti ali pa chizunzo chofuna ndalama zatsopano zakunja, ngati mmene tikuvutikira ife a Malawi. Pa nthawi imene tizifuna kupeza dolayo kuti ibwere, foreign currency yo igwe ku Malawi, at the same time pakampita kamene kaka miyoyo ya anthu osinthanso ndalama imachoka mwachisawawa. Ndikati kusintha ndalama sindikunena makambiyo, sindikunena anthu amene amangokhala pakandodo pa PTC ndi malo ena kumasintha ndalamazo, ayi. Koma ndikunena amene mumakasintha ndalamazo kuti mupeze ndalamayo mukagule ndi dziko lina, mumakhala kuti mwayamba kukhala pa chiopsezo cha ziwanda zochokera kukopa kiti zimene lerolo zikuzunza. Mwina Malawi mulipo, muli ndi abale yanu akufunafuna atapita dziko lina kuti akaode katundu, azindikire chiopsezo chimenechi kuti mizimu iyi imene yangotsikayi ili targeted ndi amenewa. Asatulukire matama chifukwa ali ndi ndalamayo, musalole apite chifukwa chakuti capital yali nayo, koma mwapempherere ni kuateteza kuziwanda zakopa kiti. Zimachita trade, zimayang'ana, ndi zimene zikuonesa lero ripoti limene mu LCD. Daudi analifotokozera in a calculated statement mpaka kumachula maina, koma zimene zachita zimene zizi ndi ziwanda. Ndiye ziwanda zimenezi sitting plan yake azipanga zambiri. 1/3 ya ziwandazi zaenda mahotela, maloji ndi malumu olekanalekana mmene alendo amagonamo. Zochepa chabe zili maboda, zikumasankha uyu amulondola mpaka akafika ku South Africa, akakafika pa hotela akafera mu hotela. Amuphandani kulibe, kapena achiwembo anamwija anamuwerenga amulanda ndalama kulibe. Tsono tizindikirenso kuti chimenechi ndiye chotsatira china chimene chitivutitse pamene tangosintha kumene boma. Tifunika mapemphero okwanira ndi chitetezo chokwanira nzika za Malawi zimene zimakhuzidwa nawo ndi ndalama zakunja zili pa chiopsezo. Komanso dziko limene lili pa njala kwambiri yosaka ndalama zakunja limatha kukhalanso pa chiopsezo choluza nzika zawo pa imfa zakachetechete ngati zimenezi. Mabwana amakampani amaphedwa ndi ziwandazi mwazizizi, amafa
amadwala nkukafera kuchipatala osachira. Tikunena maofisa akuluakulu, kodi ndi aku polisi, kodi ndi aku army, kodi ndi aku makampani, kodi ndi mu reserve bank, kodi ndi kuti ma CEO ambiri, mabwana ambiri amakhala nawo pa chiopsezo pamene papa, chifukwa amene wawanso ndiwo amene akuyendetsa boma limene lili ndi njala yofuna foreign currency. Pamakhala chinsinsi chimenechi. Muzindimva ine Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndimanena mawu yawo. Mmene dziko limayendera simene inuyo mukuganizira. Mmene dziko limayendera simene inuyo abale mumaganizira. Choncho ripoti limenero lothandizira kufufuza kapena kupereka malipoti kwa amene anaphedwa ndanzawo ndi mamafia pa business. Zikatuma mamafia ochokera magulu onse ama mafia mothandizidwa ndi ma secret society komanso zipandi za ndale zikapha, zikakanika kuti zitume munthu, ndiye kagulu kamene kakakopa kit demons ndi kamene kakumango zipereka, amene ndithana naye ndine. Simuonapo munthu, no clue. Mukamaka mpanga postmortem munthuyo kuchipatala anadzamalala, sakapeza kuti nchani, akangokuwuzani kuti panali suffocation, basi atisiya, anabanika. Zathera pamene popo. Makopa kiti chipangizo chimene amayenda nacho ndi BP, amayendanso ndi cardiac arrest. Anyamata amenewa amayenda ndi ma heart attack oponya. Kotero kuti mabwana musakhale muntambasale mugalimoto zanu zodulazo mukusakidwa ndi makopa kiti. Mumadyerera, mumayenda ndi mtendere. Inde zikuyenda, koma tamvesera nkoni za mabulutufe, tamvesera nkoni za pansife, tamvesera nkoni za amene akulalikira uthenga wabwino, tamvesera nkoni za chidziwiso ichi. Inunso mukusakidwa, ndipo gulu limeneli latuluka kumayenje akumidima. Kunja kuno kuli mayenje amene ziwanda zinabisa. Satana anabisa matimu ake aziwanda. Zina zimangokhala sizigwira ntchito iliyonse, zina zimatakataka pa nthawi yache amatha kuzitulusa. Ndiye panopa atulusa mtundu waziwanda zotchedwa makopa kiti. Ndiye zimenezi zimayenda limodzi ndi anthu ammitendere kwachosa dziko lapansi. Kotero kuti 5 years ya ulamuliro umenewu tili pa chiopsezo ndi kopa kiti, tili pa chiopsezo ndi kopa kiti. Chimatha kudya atsogoleri azipani amapita mwazizizi. Inu nkumati anakula, ayi, ananyanya, ayi, amapita chisawawa, amalandira ziopsezo zomaopa chinthu choti kulibe koma chilipo. Zimakhala ziwanda zimenezi. Ndingochenjeza kuti muzikhala m'manja mwa Mulungu ndi kudalira Mulungu. Audindo inu simuli nokha. Ngati sakusakana azikwanje, ngati sakusankhani mamafia, kuli kopa kiti amene akusakeni. Musayiwalenso kuti ndino mwenu apa mwambanu amene mumachita kwambiri ndi ndalama zakunja. Panotu pali chenjezo limene likubwera kuchokera mu LCD uyuyu amene ndikumfotokoza lero. Limeneli linali gulu loyamba, limene lachiwiri limene amapereka malipoti awo. Mundimvese kuti LCD ndi yaitali kwambiri, ndipo imachitika nthawi yaitali. Inenso ndipereke ripoti ili nthawi yaitali, mwina mizera iwiri kapena itatu kumene. Mungu ndimvesera ndi chidwi. Koma musayiwale kuti ndikupereka ripoti ine, ndapereka ripoti osapereka ya live pa zifukwa ngati zimenezi zakuti mmenemu mumapezeka malipoti accurate a anthu amene anasowa ndi kuphedwa. Pozifotokoza zimatha kubweresa kukolana mabwalo a milandu, mapolisi, mwa mafumu ndi malo ena, chifukwa zimene anapeza kumeneko zimakhala zosiyana nthawi zina ndi zimene zili ku LCD, zimene zimachitika lerolo pa 8 Shabani 9 Shabani
tamverani zinsinsi zimene zimachitika lerozi mamafia ndi zimene amalemera nazo. Mwachisanzo ine nkadafuna makobiri ndekuti nkanatenga ripoti limene ndaliona lero ku sinatulukanaka ndaliona lero ku LCD ndikumapereka information kwa anthu amene akufuna kudziwa information imeneyo, ndipo ndikuchaja ndalama, ndipo anthuwo amalonjeza ndalama okha chifukwa akufuna kudziwa choona chimene analephera kuchipeza, chimene ndalama zawo sizinapeze, nzeru zawo sizinapeze. A intelligent anakanika, magulu akafukufuku amayiko anakanika. Iwe umakhala kuti insisi chimene chocho uli nacho ndiye umanyada ndipo umagulitsa, ndi amalemera, amachaja mabiliyoni $. Ndi zimene mamafia analemerera nazo. Akadakhalapo kuti ali ndi moyo, Fadhai Gwalazimba wa ku Zimbabwe anali akamuna, amadiya makobiri akamenewa, amapereka information kumaiko, kumaliuza boma kayendera Malawi, dziko lanulo wakuti akufuna kuphedwa, ndipo amene afuna kumupha ndakuti mumuuze brigadier wakuti ayende ndi wakuti pa security, pa line yake, pa chitetezo chake, pa konivo yake, chifukwa malo akuti akonza ziwembo zoti niyo muphedwe. Kuti mukatsimikize kuti zilipo, inu mukakhale pakuti mukaona zakuti, mukaona galimoto ya mtundu wakuti, number plate chakuti, accurate. Amakagwira ntchito zimene zingakhale ku Russia, amafika ngakhale ku America. Fadhai Gwalazimba, a Zimbabwean person, dangerous person, the most dangerous person, anali wa ku Zimbabwe. Amamutcha kuti Fadhai Gwalazimba. Kali kuti ilipo pa boma la Lilongwe wabiripa, adapondapo Fadhai Gwalazimba, anagonako isadapye kali kuti muulamuliro wa Bakiri Muluzi, anapondapo nthaka ya Malawi. Fadhai Gwalazimba ana mulungu, zimakhala ni ndalama kwambiri zimenezi. Imeneyi ndikadaitenga kukhala ina mwa njira imene nkadalemerera nayo, ndikadakhala kuti ndili mdzikoli kusaka siliva ndi golide, chifukwa tsopano apa ndikadakhala ndi mwayi waukulu omayimbira mafoni m'mayiko kumauza kuti chiwembu chija anapanga ndi cheuchi. Ukadakhala ulendo oyamba kusaka ndalamazi, chifukwa ndikunena kuti zimakhala zinsinsi zimene ena amazifuna koma zakhala zikwasowa, ndi umagulitsa. Koma ine ndimati ndipitirire kukupasirani ngati ripoti atamaliza kupereka zimenezi. Sopano anabwera ku ophedwa chifukwa cha ndale. Anangotikumbutsa kuti ku Africa magulupu amenewa ama secret society komanso mamafia, ingakhale ma assassinators amphamvu kwambiri, anathandiza kupha anthu awa, ndi anayamba ngati mbiri fa amenewa sanaphedwe lero. Anapereka mmene anaphedwera Patrice Lumumba maina ndi anthu ake, anapereka mmene anaphedwera Thomas Sankara maina ndi anthu ake mpaka malo, anapereka mmene anaphedwera Ken Gaddafi maina, ngakhale anthu amene anapereka meeting yoyamba imene adapanga mdziko la Libya yokambirana zopereka brother leader Ken Gaddafi. Ananenanso za Anwar Sadat, Laurent Kabila, Makoni Dadaye. Amenewa ndi kwa fotokozawa oyamba ndi Burundi, Burkina Faso, Libya, Egypt, DRC, Burundi ndi Niger.
anaperekanso zakuza Kaliobodi Burundi tu imene, anaperekanso za Makoni Dadaye ku Burundi kumeneko. Sadaiwale kuperekako za Ibrahimu Daye Mainasala Niger. Anaphedwa bwanji makosana amenewa? Ndiye panali list ya ophedwa amene chirombo chotchedwa ndale chinapha anthu ambirimbiri ku dziko lapansi. Ndi LCD imene imachitika lero pa 9 Shaban pa Islamic calendar mwezi wa nambala 8, imene inuyo lerolo mukhoza kunena kuti lero ndi date ina ya mu kalendala yanu ya Chiroma. Sotamverani. Atamaliza nkubwera ku chigawo cha ndale ndi kupereka mainawa ditelo yake, amayimirira anthu nkumafotokoza anaphedwa. So mundimve mpingo wa Mulungu. Gawo ili ndimafuna ndikutengereni kuti atayamba kupereka andale muyambe kumva mawu awa. Choyamba, kodi ndale ndi chani nanga ndi chifukwa chani kumene kuku amene apereka anthu ambiri amene anaphedwa pa zifukwa za ndale? Chifukwa chake nchani? Ndale ndiye ana amene Lucifer amabereka, koma mwina ndiyambe ndikuti bambo wawo wa ndale ndi Lucifer, mwini wake wa ndale ndi Satana ndiyerekezi. Ndipo amene amapha anthu ku ndale ndi kubweresa influence yoti muphe munthu chifukwa cha ndale ndi Lucifer. Anthu sitidziwa, koma kusadziwaku mumachita kosankha chifukwa chonyalanyaza zimene ena aife timalankhula, kaya chifukwa chakuti ine si mzungu, kaya chifukwa chakuti sukulu ndilibe ndimalankhula chichewa. Koma nimafuna ndinene kuti ngati pali chinthu chimene chimasogozedwa ndi Satana oyenda ndi miyendo ndi ndale. Ndipo ndale mukuzionazi ndi zobadwa kwa tate wawo mdierekezi. Baibulo ndi limene limafotokoza bwino, limanena kuti sikudzambala koma kuti 1 ikabe, ikaphe ndi ikaononge. Amene wawawa ndi 3 principles zimene zimachoka kwa Lucifera, ndipo ndi malamulo atatuwa amene amadzala ku ndale, amene aliyense oyendera ndale amalowa mu ubatizo utatuwu: akaphe, akabe ndi akaononge. So pano department ya kuonongayi ndi imene imabwera ndi bodza limene limaononga. Mukaona kuti mukamapita ku kampeni, muyambe kumvesera mpingo wa Mulungu, Satana ndiyerekezi amalongeza lilime litatuli limatuluka kukamwa kwa aliyense amene akujoyina ndale. Amalankhula kuti adzaphe, amakhala kuti adzabe, amakhala kuti adzachite bodza. Sono Baibulo limati pakuti tate wa mabodza onse ndiye ndiyerekezi. Ndipo ngati kuli chimene chimanena bodza ndi kunama bodza ndi ndale, chifukwa ndale ndi mwana obadwa kukamwa kwa Lucifer, simadzambala ku dziko lapansi. Tamverani. Mukayang'ana amene aphedwa ku dziko lapansi ndi boma la America, anaphedwa chifukwa cha bodza lotuluka kukamwa kwa Lucifer kupita ku magulu andale. Mwachisanzo, kodi boma la America silinaname kuti Saddam Hussein akusunga zida zoopsa kwambiri? Anakuonesani zidazo? Anatenga zidazo? Zinaoneka zidazo? Ayi, sizitheka.
kodi sanapite kukatenga president wa ku Venezuela akunnamizira kuti cha ndibodza. Sanakuphereni mu Gaddafi ndikumanena kuti ni munthu oyipa kwambiri, oopsa kwambiri dziko lapansi, ali ndi zida zoopsa, ali ndi manyukiliya, ngati mene anamunamizirira Saddam Hussein. Sanakamuphe. Ndizoona zimenezi. Kodi America ndi Israeli sinaname kuti koma Irani ali ndi usika, akuti usi wanji umene uzapa dziko lonse lapa tiye. Bible kuti simadzambala koma kuti ikaphe, kuba ndi kuononga. Ndi tate wa bodza lonse, ndiye politics ndi bodza, ndi department third arm ya Lucifer imene amayendesera nayo dziko lapansi. Ndi dzanja limene lolo la bodza lotchedwa ndalero ndi limene tulerolo ku LCD kuno likupereka ophedwa awo ambirimbiri amene anaphedwa pa zifukwa za ndale. Akwanena pano akwatchula. Tsono tamverani. Ndimati ndithawe pamenepa ndikupasireni ripoti, koma tsopano mu audio iyi yachiwiri ndimafuna ndikupempheni mpingo wa Mulungu kuti ndikufotokozereni koma mamwalangizo, ndilangize ku community yonse, ku dziko lonse lapansi limene limayenda nawo mapemphero kwa Khristu a dziko lonse lapansi amene mumvere nawo audio. Ndikukuyitanani akhristu nonse amene mumachita chidwi ndikufuna kumva za ndale, kuti ineyo ndikulangizeni pano kuti ndale kwake ndikupha, kuba ndi kuononga. Ndipo mukamayembekezera kuchoka kundale kuti adzakupasani ripoti logwirika kuchoka kundale pa nkhani ya amene anaphedwa, mukungochedwa. Bible kuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi ndipo atafa chiweruziro. Zinsinsi zili pano ndi zosiyana kwambiri ndi mmene iniyo mukuganizira zimene andale anu a dziko lanu la Malawi anaphedwera. Zifukwa zimene anaphera adapha ndani ndizolekana kwambiri. Ine ndingokutengerani kuti mungodziwa kuti tate wa ndale ndi Lucifer. Pamenepa ndikufuna kutanthauza kuti mukamayiona UDF mumaona bakiri, koma chipani si cha bakiri, mwini wake ndi Lucifer. Mukamayiona DPP mumaona Bingu wa Mtalika, lelolo mumaona Peter, koma chipani si cha Peter, mwini wake ndi Lucifer. Mukamayiona UTM mumaona Kabambe, koma chipani si cha Kabambe, mwini wake ndi Lucifer. Sakumva munthu. Mukamaona MCP mwini wake wa MCP si Chakwera, sanalika muzu, koma ndi Lucifer. Zipanizi eni yake mwini wake amene amaziyang'anira ndi Lucifer. Ndiye chifukwa chakuti Lucifer amakhala mmene momo ndi amangolovula utomoni ndi umene ungakuonetsereni kuchoka kundale. Palibe munthu wachilungamo amene amakajoyina ndale nkukakhala mu ndale osabatizidwa mu ubatizo utatu: kupha, kuba ndi kuononga. Inu mundikhalire umboni. Simunalemba abusa posachedwa apa mmene amachoka ku ubusa kukalowa ndale anali ncha. Lerolo ndi trilioneya ali nkanthu kolephera kunena, kosagwirizana ndi salale ya upurezidenti. Ndi muyang'ana mapurezidenti onse amene amalowa kundaleko, chifukwa chake ncha analowa mu ubatizo wa kupha, kuba ndi kuononga. Sakumva wanthu. Mungatene, mungadalire, mungatani, ngakhala anyamatawo akundale amalowa mu ubatizo wa kukamwa kwa Lucifer, kupha, kuba ndi kuononga. As I'm talking, amene akuyendesa boma lero ali mu ubatizo umenewu. Mwaona kuchoka pati mavitsi akayendera zija za mwamba zili pa konivo ya president ija sikale, mwaona ali muzimene zija. Anatha pakatipa analibe kanthu, pano pakabwereranso mafuta nso ayamba kutuluka m'matupi mwawo, abwereranso ku nyumba za pamwamba zija. Chifukwa ndalama yache nditi ndi salale yomweyo. Mkamwa mwa Lucifer mumatuluka kupha, kuba ndi kuononga. Chifukwa iye ndiye tate wabodza, tate wa andale wonse. Lucifer mmene anagwa kuchoka kumwamba, anagwa ndi kampeni
ndipo anatenga 1/3 imene anadzayamba kupanga nayo politics kumwamba kuno. Politics anagwa nayo pansi, anayotsa kuti mu ufumu uno sitimafuna ndale zakumwamba. Kumwambako anachosa chifukwa mfumu ya ndale ndi Lucifer. Ndale zanaziyambira kuti kumwamba. Mukawerenga Yesaya chapter number 14 akuwuzani kuti anafuna kukweza mpando wake pamwamba pa nyenyezi, ndi anakakhala pa miyala yoyaka moto, sakumva munthu. Pamenepo chisalungamo chinalowa mwa iye, kotero kuti iyeyi ndiye tata amene atabwera ku dziko lapansi anayamba kubereka ndale kuti government system, maboma masystem ake aziyenda ndi ndale, ndipo ndaleyo imalamuliradi dzikolo. Ndi maboma ochepa kwambiri dziko lapansi amene amayendetsedwa ndi boma. Chifukwa chake akuyendesa boma mumasankha kuchoka ku ndale, ndiye kuti bomalo limakhala lili under the influence of demonic. That land imakhala kuti ili corrupt, sakumva munthu. Choncho ngati mulipo pa social media pano amene munajoyina nawo ndale, muimvere LCD ndikunena panoyi, sindikubisa, sindikudusa kulamanja kapena kulamanzere, koma pakati kuti tate wa ndale zipanizi mwini wake ndi Lucifer. Takhalani pomwepo tionane mchigawo chachiwirichi cha LCD ya lero pa 9 Shabani. Hello, takulandirani kuno kumapena studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndikukulandirani ku gawo lachiwiri la ripoti la ku LCD la lero pa 9 Shabani. Ndi makhazeni asilamu ndi ayuda amayendera kalendala kutsata mmene mwezi waonekera, osati zimadeti zongokonzedwa padera-dera. Amatsatira bwino zakulemekeza ndondomeko yakawerengedwe kamasiku achilengedwe mogwirizana ndi kupembeza. Miyezi yawo imalekana ndi miyezi yonse. Monga ndakhala ndikufotokoza mu audio yoyambirira kuti lero kuli LCD imene mamafia, anthu opanga zinthu zachiwembu amene anapha anthu, akupereka malipoti awo. Ndiye ndinanena kuti pakati pa magulu onse amene akupereka malipoti kwa anthu amene anaphedwa, amene apereka malipoti ochuluka mpaka ndasiya kutuluka kaye pa laini kudzapanga kaye ma audiowa alipotiwa, ndibwererenso chifukwa idakalipobe itha kanthawi kena chifukwa imakhala yayitali. Ndasiya andale akuyimirira nkumapereka malipoti awo. Koma chimene chine ndichititse chidwi nachi, tamverani ndipo mumve mpingo. Maiko otiyandikira atafika ku Africa anayamba kupereka malipoti awo. Linayamba ndi dziko la DRC, linanena magulu munthu ophedwa anapha ndani, ali kundende ndani, pa zifukwa zakuti ndale ndimene yakaponya kumeneko, yakaponya kumanda. Burkina Faso, Libya, Egypt, DRC, Burundi. Koma ndinadabwa kuti afika mu Zambia. Atafika mu Zambia anatilumpha pano ulendo ku Tanzania, ndi nayamba kuchita chidwi. Atatilumpha pano anapita ku Mozambique, anapita kummawa ku Zimbe uko ku Mauritius kwawo kwa Sugar, ndi anadzabwerera nkudzaponda dziko la Malawi. Ndiye mu audio yachiwiri ndisakuchedwetseni mpingo, koma ndikupasireni
za zimene anapereka ripoti kunoko ku Malawi. Tamverani. Amene amayimirira kufotokoza ndondomeko za mamafia, ma-assassinator amene anapha anthu ku dziko lapansi lino potchula Malawi, amene amafotokoza ndi kuyimirira anali Sidel Desio. Sidel Desio kaya ndi nickname ya munthu ameneyi ili mchipwitikizi Sidel Desio, kapena muchifalansa Sidel Desio. Koma mundimve, ameneyu ndi president wa betting dziko lonse lapansi. Ndiye ndibwerere kuti maiko onse a dziko lapansi amene analandira makampani a betting ajuga, ndiye kuti analandira kachipinda kobisirako ma-assassinator komanso mamafia. Choncho Malawi kuchokera nthawi imene dziko lino lavomera kuti juga izichitika legalized juga, paja inali yoletsedwa mu nthawi yakamuzu kwa nthawi yayitali sankalola izi. Koma mmene tinabwera mu democracy, kodi Mbakiri, kodi ndapita, kodi nda Joyce, kodi nda Bingu analola sindindziwa, koma kuchokera nthawi imene lasainira boma la Malawi kwavomera business amene wajuga kuti abwere nkudzachita mbweya achitira lero umu mpaka nakukhala kakampani ndithuka kuti munthu amapita kumeneko nkukakhala basa amapanga business ya betting. Kuchokera nthawi imene zimene zizi zatsegulidwa, ndikudziwise Malawi mu audio yanga yachiwiri ya lero pa 9 Shabani munatsegula chitseko cha zipinda malumu amene mamafia amagonamo, ndipo tsopano dziko la Malawi linalowa mu system ya mamafia, whether you like or not. Tili ni mamafia mdziko la Malawi. So tamvera, kamera itafika kwathu kuno anayamba kupereka chithunzithunzi cha anthu amene anaphedwa chifukwa cha ndale. Ndale imene ndikukufotokozerani pamene pa mpingo, musaone DPP, musaone MCP, musaone zipani zimene muli nazo, koma muone mawu akuti ndale ngati chinthu chimodzi. Ndikangoti ndale ndiye kuti ndasungunula zipani zonse ndi chipani chimodzi, ndipo maganizo amene wowo amene mukumvera mwayike m'maganizo mwanu kuti ndale ndi ufumu umodzi ndi chipani chimodzi. President wawo ndi Lucifer. Ndiye kumeneku kumachoka kupha. Ndiye ndaleyi ku Malawi kuno okuphawa anayamba kuyenderera dzikoli kanthawi, ndipo anabwera nkudzayamba kupha anthu. Ndiye lerolo pano atipasa ripoti lamene anaphedwa chifukwa cha ndale. Maina awo ndikupatsani. Choyambirira anayamba kutulutsa dzina loyamba la munthu otchedwa Yatuta Chisiza. Akutaya Yatuta Chisiza LCD ya pa 9 Shabani. Takhala ni pamenepo ngati munanyika mpunga anyamata tadikira nikaye matafunidwe mudzitafuna ize kuti mumvesere nawo zimenezi. Ngati muli pakabanza pang'ono pang'ono musayike wireless, ngakhale ma headset musayike, mukhale pe malo olekanalekana amene anthu mukumvera mukhale chete mumvesere. Ndabwera ndi ulangizi wamene mumafuna kuchita tcheru ndi ndale, ndipo muidziwe ndale ndi chani, kuti tili ndi chipangizo chimene chimatchedwa kupha, kuba ndi kuononga. Ndipo dziko lililonse limene lili ndi chipani cha ndale limakhala kuti ndi mavikitimu a mizera itatu yotuluka kukamwa kwa njoka: kupha, kuba ndi kuononga. Ndi buku la Yohane likuti sikudza mbala
koma kuti ikaphe, kuba ndi kuononga. Now ndikufuna ndikuonetsereni tate wabodzayi chimene amadzachita. Mmene tinati ife ndi chipani cha ndale, ndiye kuti tinalandira 3 principles zimene zimachita limodzi ndi ndale. At the same time, zala zitatuzi ndikupasani kuti it's a 3 finger of death. Nkhani zosausa ana mulungu ichichi tamvetserani. Ndi lipotiro anayamba ndi kuperekeza yatuta chisiza amapanga register lero mama wa uno ku LCD kuti anaphedwa chifukwa cha ndale. Anatipasa Alton Chilwa anaphedwa chifukwa cha ndale. Anatipasa Alon Gadama, Twaibu Sangala, David Chiwanga kuti anaphedwa chifukwa cha ndale. Nsapupulume anatipasa Alon Gadama. Lero mawa LCD imanena za inu Amalawi mmene ndale yanu inaphera wanthu, ndipo amenewa akuti anaphedwa chifukwa cha ndale. Inawapha ndi ndale pogwirisa ntchito ma principles akukamwa kwa Lucifer atatu amene ndi ubatizo wa ndale wonse. Mukajoyina mumakhala okhuzidwa kukupha, okhuzidwa kubodza, okhuzidwa ukuba. Wherever you are the victim. Tamvera akuti ndale ya pa Malawi inapha Uncle Twaibu Sangala. Ankolo wanga adapita, anemu adapita, chinawadya chirombo chochedwa ndale. Likutero lipoti la ku LCD la lero pa 9 Shabani. Ngati munkango sakasaka kuti anafa bwanji, awawa amapereka ripoti accurate komanso amafotokoza in a calculated statement. Timachita mwayi kuti ngakhale pofotokozapo amene amapanga interpret nkhani zimenezi ndi Rosina Kinka Elanguishani machini bambo siza masewe. Amafotokoza ndi kumva mukamata 15 minutes Rosina Kinka amakhala atadziwa chinenerocho, zinenero zonse zobisika ngakhale chanu chicha. Rosina Kinka kubwera kwanu muzinena dipi kaya nchiromwe munene chiromwe chozama 15 minutes. Rosina Kinka amakhala atayamba kumva. Uyuyu ndi demonic interpreter. Hanizo sausa ulo Lucifer amadziwa kuti ndakamuna wanu amasungidwa nsatana. Rosina Kinka kumachoka salale sikudziwika, kumachoka omulipirira nyumba sikudziwika, kumachoka mafiza anache sikudziwika, kumachoka maoda amahotela ota akadye sikudziwika, kumachoka matikiti andege sikudziwika. Iyeyi ndi influencer wa aliyense pontanthauzira zinenero, ndipo akamafotokoza iwenso umamva. Chingerezi chimene amakufotokozera ni Rosina Kinka chaifa standard 3 ya ma 80s kumamva. Ndi analipa menepo amanena plain language kuti gulu ilili pa Malawi linaphedwa ndi andale, linaphedwa chifukwa cha ndale. Anatipasira David Chiwanga ngati munkango sinkha inamupha ndi ndale mpingo wa Mulungu. Anatipasira Malemu Klaus Saulos Chilima ngati munkango sinkha inamupha ndi ndale. Anatipasira Robert Chasowa ngati munkango sinkha inamupha ndi ndale. Anatipasira Malemu Bingu wa Mtalika ngati munkango kayikira LCD kuti anaphedwa pa zifukwa za ndale. Sakumva munthu. Anatipasira Isa Njauju ngati munkango kayikira anaphedwa pa zifukwa za ndale. Sakumva munthu. Tsono lero ndabwera ndi ulangizi atafotokoza amenewa kungotipasira list kuti anaphedwa pa zifukwa za ndale. Ine ndingokupasira ni list kuti anaphedwa pa zifukwa za ndale. Na utamverani atatifotokozera anthu amenewa
kuti ndi ophedwa pa zifukwa za ndale. Anafotokozeraponso ma commission of inquiry amene anakhazikitsidwa mdziko limeneli lapansi. Ndiye anatipasiranso ophedwa chifukwa cha ndale amene anatuluka mu commission of inquiry ya 2011. Mademo aja adavuta aja mukakumbukira bwino ina na panthu ambirimbiri pansi pa ulamuliro wa Bingu wa Mtalika kudachitika mademo anyamata ambiri anaphedwa, palibe mademo anaphapo anthu ambiri ngati amenewo. Lerolo anatulutsa pano mayina ndi anthu amene anaphedwa chifukwa cha ndale. Zochititsa chidwi very interesting, amatulutsa dzina limodzi onse amene aja mukudziwa kuti anaphedwa. Ena ngakhale boma lathu la Malawi linakanika kutulutsa mayina awo, koma lero LCD yatulutsa onse aja kuti anaphedwa pa zifukwa za ndale. Sakumva munthu. Koma pa ma commission of inquiry anayamba kutifotokozera the inquiry yoyambirira imene inakhazikitsidwa kuno ku Malawi, akuti inakhazikitsidwa 1959 ndi Nyasaland state of emergency. Inquiry imeneyi idakhazikitsidwa chifukwa cha polisi Nyasaland inkapha anthu mopanda zifukwa, ndi anakhazikitsa commission of inquiry kuti chifukwa chake nchani anayamba kupanga kafukufuku ameneyo. Na ma commission of inquiry amenewa yachiwiri anatifotokozera ya 1994 imene inakhazikitsidwa ndi Ndale Bagire Muluzi. Anatipasa commission of inquiry yachitatu imene inakhazikitsidwa 2012 chifukwa cha Robert Chasowa komanso Bingu wa Mtalika. Anazatipasa commission of inquiry ya 2022 imene akuti imfa za maalubino zimakhuzanso andale. Nkhani zosausa ndi kunakhazikitsidwa commission of inquiry imene anakhazikitsa ndachipani cha MCP. Kazumveka zimenezi. Ndi commission of inquiry yosiriza ndi ya 2026 imene inali ndi 21 member amene anakhazikitsidwa ndi chipani cha MCP kufufuza imfa ya Chilima. Ndiye mmenemu anatipasanso ka commission of inquiry yochoka kunja imene inabwera kuzafufuza nkhani yomweyo imene imachedwa kuti German Technical Investigator, amayika mawu akuti BFU. Ndinali ndi chidwi kuona kuti BFU lerolo akuchita so apiye chifukwa mu BFU mu German Technical Intelligence muli anyamata 6 amene ndi adindo mamembala kuma secret society komanso kuma group ama mafia. Therefore anyamatawo lerolo amachita apiye. Very controversial. Zosausa kufotokoza kwake. Ngani ndiyo sausa kwambiri. Ripoti lochokera ku LCD la anthu amene anaphedwa pa zifukwa za ndale. Ndithawe ndingobwera ndi ulangizi kuti anthu nonse amene mumapanga za mapemphero mumafuna kukhala ndi chidwi chofuna kudziwa mukachitika imfa ya ndale mdziko kuti mudziwe kuti anapha ndani, anapanga ndani, ndipo zinayenda bwanji. Ndikulangizeni ine m'bale wanu Twaibu Ahmadu Hamidi kuti lekani kukhala ndi chidwi kumaripoti amene amatuluka kuma commission of inquiry okhazikitsidwa ndi andale, chifukwa sikumabwera chilichonse cha chilungamo chimene chimatuluka kuma commission of inquiry amene amakhazikitsidwa ndi anthu andale. Ndiye ndikufuna ndikulangizeni kuti tuluka moni. Ndikakutengera ni pano pa 2026 nonse muli ndi chidwi kumamva nkhani za commission of inquiry ya Saulo Chilima. Ndikuchenjezeni kuti mukulakwa ndipo palibe chimene mupeze. Chifukwa chake nchani? Mukapita pa khola la nkhumba, nkhumba imadya anaji, imaswa anaja nkudyaso. Simungapite mu khola lomwelo la nkhumba,
nkukafunsa kuti wadya ananda. Ripoti limene mukalilandire kuchoka ku nkhumba ndi basi. Sifotokoza kuti kodi anawa atabadwa anabadwa angati, nanga amene wadya anawa ndi yekha kapena anadya ndi anzace. Mukhola la nkhumbalo ripoti limasowa mwafunse alimi a nkhumba akabereka kapena kusunga nkhumba imene imadya ana. Now ndale ndi khola la nkhumba. Ripoti lokuti anapha ndani anachita ndani ndilovuta kwambiri chifukwa yabereka mwanayo ndi nkhumbayo, yadya ndi nkhumbayo. Kuifunsa nkhumbayo mweyo kuti ifotokoze mmene inadyera, impossible and difficult. Kodi niumveka niulankhula chichewa, ndipo chichewa ndikudziwa kuti ndichovuta kumva. Therefore ripoti langali sindikufuna kupita mkati koma ndikutuluka ku malangizo pamene ndikupita kosiriza mu audio imeneyi kuti anzathu amene muli m'magulupu aumboni watu aibu, muli ndi mafolowa komanso muli ndazitumika ambiri mwa njira ina chikhirisitu ku Malawi chili ndi mamembala amene ndi mamembala ku zipani, ndipo amafunanso kudziwako pang'ono za mchitidwe wa zipani zawo ndi zimayenda bwanji ndi chinsinsi chake. Ndiye ine ndikukubenthulirani kuti mukayiona ndale ndi mwana wa munthu mmodzi Lucifer, ndipo kukamwa kwake kumatuluka malupanga atatu: kupha, kuba ndi kuononga. Ndipo iyeyi ndiye tate wabodza. Simungafune chilungamo kuchokera kwa abodza kuti akufotokozereni za chimene chinachitika. Ndikutengereni kumbuyo. Atakhazikisa Commission of Inquiry ya 1959 yoyambirira, anatuma chipani cha Nyasaland chimene chinkayendesa boma Nyasalandemo kuti akhazikise Commission of Inquiry yoti akafufuze nkhanza za polisi a Nyasaland pamene ankapha wanthu. Tinaphulako chabe, palibe ripoti lililonse linabwera, ndipo palibe amene anamangidwa, palibe ngati anamangidwa anakhala mu ndende kupitilira 6 months. 1994 ataphedwa Iron Gadama, ataphedwa Twaibu Sangala, ataphedwa David Chiwanga. Ndale itamupha, munatuma chipani mu 1994 cha UDF ndale kuti ikafufuze amene ndale yawapha. Tatulukana Nyamata kumene mwakhalako ma scientist atola nkhani ndi anthu onse akafukufuku odziwa mbiri. Mundipatsire amene ali kundende, amene anafera kundende, amene anaseva, ndi bwalo liti ndi jaji uti amene anagamula kuti amenewo akakhale ndende moyo wawo wonse polandira chilango cha sentence ya mada. Chifukwa simungapeze molongosoka amenewo. Ndi khola la nkhumba ndale. Inadya ni nkhumbayo, mwatuma nkhumba kuti kapange kafukufuku wa amene inadya. Ndimafuna muyambe kukhala pambali ana Mulungu amene mumayang'ana kundale palipoti ndi langizo limene ndikukupatsirani ine Twaibu Ahmadu Hamidi Ali. Bible likuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi ndipo atafa chiweruziro. Zithere pamenepo, pakuti wakufa sadziwa kanthu bi. Tazilekereni pamenepo ndikumayang'ana kumwamba. Koma chidwi chanu kuti mudzikhala kuti anapha Chilima ndani, anapha Ujeni ndani, ndiyo muzifufuza mumbwita. Dziko lakhala likumbwita. Mudzindilondola mulipoti ndikukupasani lero limene ndalipeza ku LCD lerolo. Tamverani. Commission of Inquiry imene inkafufuza za Dick Matenje, Twaibu Sangala ndi Iron Gadama ndi David Chiwanga. Tandimvereni ana Mulungu.
mukapeza kuti gulu limene lili linakhala pa Commission of Inquiry ya 1994 imene anayikhazikisa ndi Bakiri Muluzi. Chipani munatuma chipani, munaphula kanthu a Malawi, munatuma Nkhumba, Nkhola la Nkhumba kuti ifotokozere ana amene inaswa wadya ndani. Ripoti limene munalandira sakumva munthu. Mu 2012 munachitika ngozi mdziko lino, kunafa Robert Chasowa pa zifukwa za ndale, kunafanso President Bingu wa Mutharika pa zifukwa za ndale, according to report limene tikulandira lero kuchoka ku LCD, akuti inamupha ndi ndale, sanali matenda chabe. Ndipo mu 2012 mu chipani chitabwera cha a Joyce Banda chinakhazikisa Commission of Inquiry kuti ifufuze za imfa ya president wathu wabwino malemu Dr. Bingu wa Mutharika. Tinkamulemekeza ndi kuti mfumu ya chakudya. Kodi sanali Mose wa lero? Kodi adali ndani? Tinkati ngwazi inangopita kuti zi. Commission of Inquiry imeneyi inafufuza. Mundipase ripoti lero a Malawi, munapezako chani? Anamangidwa ndani? Nanga ndani anachita chipongwe chicha? Munandziwa? Nanga chinachitika nchani? Munachidziwa? Kunangoti zi chifukwa ndi Nkhola la Nkhumba. Ndi Nkhumba inamudya ndale, inadya Bingu wa Mutharika. Mudachita tsoka ndi kutuma sondale yomweyo kuti ikafufuze. Simumapindula kanthu chifukwa awawa ndi ana andierekezi. Tate wawo ndi wabodza, amalowa mu ubatizo utatu: kupha, kuba ndi kuononga. Wherever you want, you like or not, ndikoza kungokupasani umboni wapaoka. Munatenga president ochokera ku mpingo Dr. Lazarus Chakwera, atabatizidwa ku ubatizo wa madzi ndi kubatizidwa ndi Mzimu Woyera, nkumalankhula malilime, sakumva munthu. Ndale inamtenga ndi kumuvulitsa ubatizo wa Mzimu Woyera, ndi kumuvulitsa ubatizo wa madzi, ndi kukambatiza ubatizo utatu: kupha, kuba ndi kuononga. Sakumva munthu. Lero ngakhala anache simukumva kuti ni mabiliyoneya mpaka makampani angwenya. Iwowa chimwenewa ndalama za nkhani adazitenga kuti ndi ubatizo amakuchosa system imene unali nkukuyika system ina. Musamalake kukhala pandale ngati mukufuna kupita kumwamba. Kulibe mpando ochoka kumwamba umene amakhala president. Maufumu amasankha Mulungu. Mwambwita nyamata inu. Maufumu a dziko lapansi, mipando amayika ndi Satana, ndipo anthu amakhala pa mpando wa Satanapo. Kulibe chipembezo, kulibe organization imene ikupanga za kumwamba, imene ingakatenge mpando kumwamba ndi kuyika pansi pano. Mipando ya inu ili mu ufumu wa kumwamba. Simumamva kuti ndi 24 elders ali ku dziko lapansi. Ku dziko lapansi lino Mulungu akadafuna akanatiikiraso 24 elders tikanama aona ali kulasha. Mpando wina uli ku Japan, mpando wina uli ku England, mpando wina uli ku Africa. Mipandoyo ikanakhalapo bwezi tikumavota imeneyo. Koma kulibe system iyi inachoka kwa Lucifer tsiku lija limene anagwa ndiye inabwera mdziko lapansi. Kotero kuilondola ndi kuitsatira ndi kudikirira yankho kuchoka ku zimenezo mwambwita. Palibe chimene mungapezepo. Kodi tumvana pa? Zinakanika kuti tipeze yankho la chimene chinapha Bingu wa Mutharika. Bwatu kulephera kufotokozera zomveka bwino. Mai Joyce
analephera achipani cha PP chifukwa si chipanicho koma ndale. Tate wawo anali wabodza, simungatume emweyo anaphayo kuti apereke ripoti. Mpovuta kwambiri. Kodi zikumveka zimenezi? Kunachitika commissioner of inquiry mu 2011 yama demonstration. Anamangidwa ndani, ali ndende ndani, adzafere kundende ndi ndani, mpaka ndikunena pano pakuti anthu anaphedwa. Munatuma olakwika chifukwa munatuma ophedwa chifukwa cha ndale, ndikutumanso andale akhazikise commission of inquiry. Mwandinamiza. Muzavomereza mawu amenewa pakazatenga nthawi yayitali kwambiri kuti zimene ankanena brother Twaibu zidalizoona. Ndale musamayidalire kuti idzipereka malipoti amene aphedwa chifukwa cha ndale. Zakanika ndi ripoti ndikuliona lero ku LCD likundipasa kuganiza kwatsopano kumene ndikukugawirani abale ndalongo mchipembezo amene mumatulukako kuchalichi nkukafuna kupangako za ndale. Muyambe kuganiza mosiyana chifukwa malipoti amene anakugwirizizani aophedwa anu chifukwa cha ndale amene mmasapota ndilabodza zombwita chifukwa munatuma ndale imene imapha munthu. Munatuma ndale imene yapha munthu. Okupha emweyo ndi amene mukuntuma kuti apereke ripoti. Mwabwera mukhola la nkhumba. Ikadya nkhumba mwana ikamaswa mumakhala muli nkhumba zina 4, 5, 6, 10 zili mmenemo. Mamawa mumangodziwa kuti nkhumba iyi inaswa, koma simapezako ngakhale kapisi olodontho la gazi simalipeza nkhola la nkhumba. Amakhala kuti anawa adyedwa. Inu mumangoona chizindikiro kuti nkhumba iyi inaswa usiku. Mukayima pa khola la nkhumbapo ndikuyamba kufuna kufufuza kuti amene wadya ana ankhumba mmene mundani kuzifusa nkhumbazo zimangoti kutere kumukuionayi ndi mudzaona ngati mudzadalire andale kuti azikupasani malipoti ama commission of inquiry amene anaphedwa pa zifukwa za ndale mwambwita. Kodi zikumveka zimenezi? Tili limodzi kodi? Tamverani. Commission of inquiry ya 2026 munatumanda. Commission of inquiry ya 2026 ripoti lalero la ku LCD likunena kuti ngozi ya ndege ya Chilima ili ndima influence andale. Anaphedwa kapena kufa pa zifukwa za ndale. Ngoziyo inachitika pa ulendo wa ndale. Anafera mu ndale. Ndi akuchita apie pa 9 Shabani pa ripoti la ku LCD. Mutakazikisa commission of inquiry munasogoza chipani cha MCP ndipo Dr. Lazarus Chakwera anasankha anthu 21 a internal commission of inquiry kuti ikufufuzireni za Chilima. Tatuluka na nyamata sukulu, tatuluka na nyamata polisi, tatuluka na anthu ozindikira. Mundipase ripoti logwirika pano. Mulinalo lero. Pakuti ripoti lija linatuluka ku MCP ndi limene likukayikidwali. Aliyense akulikana kuti hayi sindizo tipangenso. Mpaka anakatenga gulu la German Technical Investigator BFU lithandizire lochokera kuma mafia German mafia. Anali ma German mafia. Gulu limene lili ndi ma German mafia. Samangopanga technical investigator yokha kuti amafufuza kuti kodi ndege inaenda bwanji, nanga ndege inali ya mtundu wanji. Akamakufotokozera ni zimene zija mumakhala kuti nkatimo muli ma influence apolitical. Gulu limene lili amalichita hayala ndandale kuti likafufuze ndege, sitima, galimoto, imfa zimene zinachitika. Mukayikitsa ndi akafufuze. Amafufuza da nyamata ku Germaniwa. Koma iwowa ali ndi magazi, ali ndi ubatizo
chifukwa amachitanso nawo limodzi ndi magulu ndi kuatchula panowa ma secret society, iwowa ndi mamembala. Magulu a mamafia iwowanso ndi mamembala. Kodi zikumveka zimenezi? Kodi zikumveka zimenezi Anamulungu? Ndi nkhani koma yosausa kwambiri, monga ndinafotokoza kunena kuti mugulu limene likupanga nawo lero muli magulu Islamic mafia, Sicilian mafia, American mafia, British mafia, Russian mafia, German mafia, South African mafia, Malawian mafia, ndi magulu ena Asian mafia, komanso Japanese yakuza mafia, ndi mamafia ena ndi ndandanda wautali ali kumeneko, mpaka mamafia aku Mozambiki akuonekera mmene muchipwitikizi chawo brigado ali mmenemu. Mamafia apa Tanzania akuonekera mmenemu. Choncho ripoti limeneli lochokera ku mamafia amene wawo, inuyo lerolo munatengako gulu lina limene likuti lizafufuze la Commission of Inquiry, mundiuze munakhutira ngati zimene inuyo munakhutiramo mmenemu ndi mmene ndege inalili anakufotokozera. Basi tinakhutira zimenezo, koma kwinako tinakanika kukhutira chifukwa munatuma ndale MCP kuti ikafufuze. Ndikubwera pa malangizo akuti ngati dziko la Malawi lerolo likuitenga imfa ya Chilima, kufuna kudziwa chimene chinapha Chilima, ndipo mukufuna kukhazikisa Commission of Inquiry, ndapemphe malume Namiwa ndi sidedi yawo Ankolo Boni Kalindo ndi anzawo, mpaka pamene anyamata inu muzasake ndalama nkuzipeza kumene makazitengako, musachite involve wa ndala aliyense, mudzakhala kuti mwatuluka kunja kwa khola la nkhumba, ndipo mukufuna kudziwa nkhumba imene yadya anaye. Koma mukamati lerolo chipani cha wina ndi cha DPP, potulusa ma press briefing yanu mukunena kuti boma limene mwasankha leroli mulipo lero apita fufuzani imfa ya Chilima. Mukutuma nkhumba yomwe inadya munthuyo ikufufuzireni? Sakumvatu munthu. Sitidzapeza chilungamo chifukwa ndale yonse nubwereza pano tate wawo ndi mmodzi, ndi Lucifer. Amakhala ndi ma principle atatu: kupha, kuba ndi kuononga. Inuyo kwachita involve amenewa musamale, chifukwa inunso mubatizidwa ubatizo utatu: wakupha, kuba ndi kuononga. Mukuonongamo ndi mmene mwagona bodza, nanunso mukhala abodza. Kodi mnyamata Namiwa suja udatuluka mu Commission of Inquiry imeneyi kuti ine ayi, chifukwa ndi ndale unaithawa ichi. Lelolo usayikokerere ndaleyo kuti ikhale nawo mugulu lofufuza za imfa ya Vice President amene anafa pa ngozi, amene ripoti lalero likuti ndi imfa yokhuza ndale, chifukwa anafera mu ndale, anafera nzinthu za ndale za boma. Kazumveka izi? Potuma ofufuza munatumanso andale amene lerolo mwakayikira. Chabwino, pamene mukufuna kufufuzanso, mistake, the greatest mistake you do ndi kutumanso ndale. Nenu ubwera ndi chisanzo pano, ndi nkhola mwa nkhumba umu mpovuta kwambiri kuti nkhumba ingafotokoze amene wadya ana amene nzawo waswa. Kodi wadya yekha onsewo? Kodi anadya nawo ena? Ripoti limene mungalipeze pa khola la nkhumba ile ndi ana Mulungu. Tiyeni ngati ana Mulungu amene tili kupanga ulendo opita kumwamba, tidzitsekako nkhutu nthawi zina ndi kusazitengera zimene mabungwe, manani governmental organization amatilimbikitsa nthawi zina popanga kafukufuku ndi kukhala ngati akudana ndi zochitika za boma. Zina ndizothandiza, koma zina
ndi zamomwemo zankati zimene sizimapindula kanthu. Mukayikakamira commission of inquiry imene ikukakamizidwa kuti ichitikeyi, wina angogulirapo vitsi, wina angogulapo kagalimoto kake, wina angogulapo kalandirova kake, ena atha kugula ngakhale galimoto yayikulu. Mundivomereze pano, ndipo statement yanga imeneyi ndiyomaliza mu audio yachiwiri ya malangizo. Akapanga kafukufuku kuchokera mu 1959 imene Malawi yakhala ikupanga ma commission of inquiry opanga investigate anthu amene anaphedwa milandu imene inachitika pa zifukwa za ndale. Ripoti likupezeka kuti anthu olakwawo ogwidwawo sanakhaleko ndende kupitirira miyezi 6. Ndipo ripotiro linalephera limafafanizika zimayiwalika pakamatha miyezi 6 kuti kuli commission of inquiry kunja kuno. Ino atakhazikisa commission of inquiry abakiri muluzi. Panatengatu masiku ochepa basi anthu tayamba kuyiwala, zayamba kuyiwalika. Akhanga tinkamuzo, kamangeni, akhala ngati nda John Tembo, basi kenako fwa atembo zi. Chachita chikanchani kodi? Munatuma nkhumba imene inadi anayi, ndipo ikulephera kufotokoza mukhola la nkhumba 10 kuti amene wadi ana ndani. Mpaka mulimi anachokapo pambali pa khola alibe ripoti logwirika kuti ana anabadwa angati, inaso ana angati, mwini wake wadi angati, azinzache wadi angati. Kubwerera nkhumba yanga yadutsa padera. 2012 1994 chimozimozi, 2012 chimozimozi, ino ndi 2022 chimozimozi. Zokhuzana ndi malubino. Inu mukukumbukira nkhani imene kuti yakhala ikutivuta pa Malawi pano. Ndi nkhani ina yozama kwambiri imene kafukufuku waje wa mafupa okhuzana ndi alubino amayenda limodzi m'mawaya andale, m'mawaya ama political figures, m'misempha ya ma political figures. Nkhani zimene zindizosausa kwambiri ana Mulungu. Ni nkhani zosausa kwambiri. Ni nkhani koma zosausa. Nkhani ndiyo sausa kwambiri. Ndipo chichewa chake chidzavuta kumva, ndipo ndichovuta kumva. Sakumva munthu. Ku dziko lonse lapansi, ku Afrika makamaka, ndidanena kuti Afrika ndi wolemera pa miyambo, koma ndi wosauka kuchuma. Kuchokera ku miyambo ya ku Afrika imene imachita naumizera kundale, kumatuluka ma demand opita kumalubino. Ndipo ma political figures, anthu odziwika bwino, amakhala involved. Koma mukakhazikisa inquiry, investigation, imambwita silondola, ndipo zimakhala zilibe kolowa, zimathera so malele. Amagwidwa anafukula mafupa ndende. Muzalondola mumve kuti awapasa zilango zanji, muzilondola, muzifufuza zimene jakuzomba, kaita neni ataba, kaita neni zidathera kuti, dokotala kubalaka, zinathera kuti. Ana Mulungu, munatuma nkhumba kuti ikafufuze ana amene inadya okha. Zinati zi, lero ngakhale zitayambanso kudyedwa kwa malubino, muzakhazikisa so commission of inquiry kutsogoloko kuti muzapeze chilungamo cha ma commission of inquiry amene muzakhazikise. Boma muzalisiye pambali, chipani muzachisiye pambali, ndiye muzapeze ofufuza padera dera amene sali connected kundale, amene sali connected kuma mafia. Kapena kodi tikumvana na Mulungu? Lero
mukutuma andalenso kuti akafufuze za ndege imene inapha Saulo Chilima. Mufufuze muone ngati angamangidwe anthu pa investigation imeneyi. Ine ndikukupasani 6 months. Muzakayang'ane kumaula ngati muzakapeze akamangidwa. Ngati commissioner Inkwalayo ingakhazikitsidwe, mukayang'ane kumaula ngati mukapeza alipo. Mukayang'ane tikuti kumaula ngati mukapeza alipo. Sadatuluka apolisi amene amakhuzidwa pa imfa ya Buleya. Mukayang'ane ku polisi, mukayang'ane ndende amene atamangidwewo. Ngati commission of inquiry imene mungakhazikitse nkugwira wanthu, ndikukupasani 6 months. Ndende imakhala italavula. Mpingo wa Mulungu, mundilole kuti mu LCD imeneyi ndipumulire pa malangizo amenewa kuti pangani withdraw ndi kutseka makutu pa ma investigation amene akufuna kuti apitirire ofufuza za amene anaphedwa chifukwa cha ndale. Ndakupasani ripoti logwirika la history la mbiri kuchokera kumbuyo la ma commission of inquiry amene akhazikitsidwa. Imeneyi mukufuna kukhazikitsayi ikhalanso commission of inquiry ya nambala pafupifupi 5. Taonani 1 1959, 2 1994, 3 2012, 4 2011, 5 2026. Imeneyi ikhala ya nambala 6 kapena 7 commission of inquiry imene ikhazikitsidwe mdziko lino yokhuza kufufuza anthu amene anaphedwa mokayikitsa pa zifukwa zina za ndale. Koma ma commission of inquiry onsewa 5 kapena 6 apita kumbuyo kuwa. Mukaunika simupeza mokanthu chifukwa alimi mukuyima pa khola la nkhumba. Ripoti limene timalandira kuma commission of inquiry onsewa awawa anakhazikitsidwa ndanya mata sukulu. Munali madokotala tu. Dokotala Bakiri Muluzi, dokotala Joyce Banda, dokotala muzipeza ni madokotala ukauka mmenemo. Koma ripoti limene munapeza mu commission of inquiry okhazikitsidwa ni madokotala wa munapeza moja. Tisachedwe ana Mulungu. Zoona ndi zakuti LCD ya lero ikutipasa malangizo kwa anthu okhulupirira amene tikupanga za kumwamba kuti tiye ntileke kuchereza khutu kuzotsatira zakafukufuku amene amapangidwa ndi anthu andale. Zitichedwetsa chabe. Ngati tinakhuzidwa kwambiri ndi imfa ya Saulo Chilima, tiye ntinene kuti tiye ntizisiye zimenezi ndi kusiyira Mulungu wakumwambamwamba kuti akhale yankho pa zimenezi. Nubwereza pano kuti Saulo Chilima anabwera wamaliseche, ndikulankhula ndi mpingo tsopano, anabwereranso wamaliseche, ndipo kwayikika kwa munthu kufa kamodzi ndipo atafa chiweruziro. Tidikirire tsiku la chiukiro pa msonkhano osiriza pamene lipenga lidzalire. Adzauka Yatuta Chisiza, adzauka Otonichirwa, adzauka Aloni Gadama, adzauka Twaibu Sangala, adzauka David Chiwanga, adzauka Robert Chasowa, adzauka Isa Jauju, adzauka Bingu wa Mtalika. Tamverani ana Mulungu. Adzauka onsewa, ndipo tikadzayimirira pa mpando wa kuweruza zinsinsi zidzavumbuluka, ndipo choona tidzachidziwa kuchokera kwa commission of inquiry yochokera ku Almighty amene ali ndi special x-ray machine imene idzatuluka tsiku losiriza.
olemba buku la chivumbuluso akunena kuti ndipo ndinaona nyanja ikupereka akufawo akulu ndi ang'ono anasonkhana pa mpando wa kuweruza ndipo pa mpandopo panakhala oweruza olungama amene mabuku anayamba kutsegulidwa ndipo buku la moyo linatsegulidwa. Ngati munthu muzampeze mulibe m'buku la moyo, ameneyo anaponyedwa ku nyanja ya sulufule kumene kunali kulira ndi kukukuta mano. Final. Izi zinazi tentizisiye zizitokota nkhumba nkhola la nkhumba, sizikupasani ripoti logwirika. Inuyo muzingoyang'ana ndi mulondole zimene LCD ya lero yapereka ripoti lache la mayina anthu amene anaphedwa chifukwa cha ndale. Ndiye ndikukutengerani kuma commission of inquiry onsewa ana mulungu. Tiyeni timusire mulungu afotokoze zoona. Ndikuuzeni kuti pamene amaphedwa Lumumba anagwidwa ena osalakwa ndipo anaseva ena anaphedwa. Thomas Sankara anagwidwa ena osalakwa ndipo anaphedwa. Amatchulanso lero amene anaphedwa koma sanalakwe sankakhuzidwa kalikonse anangokayikiridwa. Mmene amaphedwa ama Gaddafi anapezwa ena amene anapezeka nawo ndi milandu imeneyi. Tamverani mumve kuti mmene Laurent Kabila amaphedwa, Makoni Dada mmene amaphedwa jina Ibrahimu na idadaye sakumva munthu. Panali anthu mumatha kugwira anthu osakhala ndikulandiranso chilango, anthu osakhala ndikumbwita kupeza ena palibe. Kodi inu simukudziwa kuti kula nyamata ena kaya anatuluka nyamata wina amene anapezeka ndi ofoni ya Isa Njaujo amatali kumaula ako kaya dakali konko atola nkhani simunakamfufuze tamfufuze na naenda bwanji, kodi anatuluka, kodi zinakhala bwanji, kodi anaulula chani, kodi zinakhala bwanji. Ripoti lililonse silimveka bwino chifukwa kufukufuku wa nyamataja anyamata nzanga achisilamu, kafukufuku wa nyamata nzatu Isa Njaujo munasira boma, munasira ndale kani kuti ifufuze. Ndi ndale singapereke ripoti lokwanira chifukwa ndi nkhumba imene yadi anayi imadya yokha ana. Baibulo likuti sikolani koma Baibulo imati sikudzambala koma kuti ikaphe, kuba ndi kuononga. Ndiye tate wa ndale zonse. Lekani kudalira kafukufuku wawophedwa anu kuisira ndale. Ngati okufawo mukuakayikira kuti anaphedwa pa zifukwa za ndale, simuzapezako ripoti lililonse. Tingodikirira tsiku limene tikakumane ndiye tutachisiza tikamva kuti chidamupha ndi chani. Akafotokoza otonichirwa Aaron Gadama akanena, Anko Twaibu Sangala azafotokoza, David Chiwanga azafotokoza, Saulo Robert Chasowa azafotokoza, Bingu wa Mtalika zidzakhala pambala mbanda. Imeneyo ndiye imene inu muidikirire ndi chiyembekezo chakusunga chiyero chanu ndi kugwira Ambuye mpaka muzamalize. Izizi ndikulankhula chifukwa chazi ripoti limene ndikuliona pano pa 8 Shabani zobalalika kwambiri. Maso mwanga mukuona za chilendo, ndikumva za chilendo. Ndikukupasani chilimbikitso ana mulungu kuti ndi mulungu yekha oweruza olungama. Machini timatumawa, akaswiri timatumawa kuti akatifufuzire. Nthawi zina samatifufuzira chilungamo chifukwa ofufuzawa akuchokera ku mfumu yopanda chilungamo. Mpaka tsiku la maomboledwe, tsiku limenelo tidzanena kuti amen. Watsoka ndi amene akuchita chipembedzo chake mophatikiza. Efereimu waphatikana ndi mafano mulekeni, pakuti Dema wandisiya ine atakonda dziko lino lapansi.